بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай кхул хьалха мархех лаьцна дийцар, марха, цуьнан суннаташ дийцар вай, цуьнан хьикматаш дийцар вай. Тахана мархи баттах, شهر رمضان буй, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Башхало ю иза. Мархех лаьцна дийцар вай, фарз дерг муьлха ду, суннат дерг муьлха ду, цуьнан хӀун гӀуллакхаш лело деза дийцар вай, цуьнан хьикматаш дийцар вай. Тахана вай дийца дезарг, вай дуьйцур дерг мархи баттах лаьцна ду, къаьстина شهر رمضانах лаьцна. Оцу мархи беттан дозаллех лаьцна дуьйцур ду вай, оцу мархи беттана, цунна иза кхечу беттанашех хьакъастуш дерг. АллахӀа цунна оцу баттана делла долу хӀуманашех лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьара дерг, оцу мархи бутт чохь Къуръан доьссина-кх. И мархи бутт кхечу беттанашел АллахӀа базбар бахьанашех бахьана ду, бахьана и базбар, базбина долу хӀуманашех ду, къастамашех башхаллаш ду, أنزل فيه القرآن, оцу мархи бутт чохь Къуръан доьссина дела. Къуръан Делан дош долу дела, Къуръан лераме долу дела. И Къуръан охьадоьссина болу бутт буй, иза а лераме хилла-кх. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Мархи, Рамадан бутт бу иза, шен чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан доссийна болу. Къуръан доссийна болу. هدى للناس وبينات من الهدى. Нахана нийса некъ гойтуш доссийна дара и Къуръан. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна тӀе боьдуш болу и нийса некъ бац, и нийса некъ кхо тӀе нисуш бахаш ду цу чохь, билгалонаш ю цу чохь. Мархи баттахь Къуръан доьссина, 23 шарахь доьссина дац Къуръан, мархи баттахь доцучу дийнахь ма доьссина аьлча, Ӏеламнаха цхьаболчара ма аьлла, мархи баттахь охьадосса долийна и Къуръан аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Цхьаболчара муха до, Лавхьул-Махьфуз тӀе мархи баттахь охьадоьссина цхьана буьйсанна. Вайн Лавхьул-Махьфуз, АллахӀа ша дерг дӀаяздина долу тептар ду-кх и, массо а вочунна ларйина долу. Амма оцу стигала латтана тӀе 23 шар чохь жим-жим, жим-жим дӀадоьссина. Иштта аьлла Ибн Ӏаббаса, радияллаху Ӏанху. Охьадоссар шозза тайпа ду. Цхьабосса охьадоьссина стигалара Лавхьул-Махьфуз тӀе. Лавхьул-Махьфуз тӀера оцу дуьненан стигала тӀе 23 шар чохь жим-жим, жим-жим. Охьадоссуш мархи баттахь доьссина цига, дуьнен чу охьадосса долучу хенахь мархи баттахь доссар долийна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара цунна тӀе Къуръан дуссучу хенахь, оцу гӀор Хьира чохь ма хилла, мархи баттахь шар Рамадан хилла иза. ДӀа а воьдий, Ӏибадат деш хилла цо оцу баттахь. Цу чохь ша Ӏибадат деш волуш, Ӏибадат муха дора цо аьлча, ойла еш, АллахӀа кхоьллина стигланаш, латта, малх, бутт, дей-буьйсий хийцаделар, оцу хӀуманаш тӀехь тидам бохучу ойланаш еш хилла цо, ша-ша хила йиш йолуш ма дацара. ربنا ما خلقت هذا باطلا. Иштта ша-ша цхьа Ӏалашо йоцуш, цхьа чот йоцуш кхоьллина ма дац аьлла бохуш. Массо а пайхамарша деш хилла иза. ТӀаккха юха иза Къуръан мархи баттахь охьадосса дола а дина иза Къуръана, Лайлатул-Къадр буьйсанна, оцу мархи бутт чохь Лайлатул-Къадр буьйса юй, оцу буьйсанна доссо долийна ду иза. إنا أنزلناه في ليلة القدر ма бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إنا أنزلناه, оха охьадоссийра и Къуръан في ليلة القدر. Лайлатул-Къадр буьйсанна охьадоссийра. Шадерг а юха хьалха дийцира вай. Лайлатул-Къадр буьйсанна доссо долийна дуьненан стигала тӀе. Амма охьадоссучу хенахь Лайлатул-Къадр буьйса Лавхьул-Махьфуз тӀера, цу чу цхьана буьйсанна доьссина иза. Лавхьул-Махьфуз тӀе дуьненан стигала тӀе цхьана буьйсанна доьссина, дуьненан стигала тӀе жим-жим вайна хьакхаьчна 23 шар чохь. Юха бу АллахӀа Ӏазза: إنا أنزلناه في ليلة مباركة, беркате йолчу буьйсанна доссийна ша иза. Беркат бохург хӀун ду? Вай олу нохчаша беркат, беркат ду. Беркат бохург Ӏарб маттахь барака الخير الكثير бохург ду. Шорта дика бохург ду иза. Беркате войла хьо, хьох доккха шорта дика хуьлийла, цунах пайданаш хуьлийла хьох бохург ду иза. Лайлатул Мубарака шен чохь беркат, шен чохь диканаш дукха долу буьйса ю иза. Цунна тӀаьхьа хьахор ду вай Лайлатул-Къадр буьйцур, цунах лаьцна дуьйцур ду вай жимма тӀаьхьа хӀокху дарсехь. Дуьххьарниг хӀун дара, оцу Къуръан, оцу мархий баттана къастамашехь башхалла кхечарел и малх базбина долу хӀуманашехь хӀун дара дуьххьара шена чохь Къуръан доссар бахьана долуш. ТӀаккха шолгӀаниг, мархий бутт чохь Къуръан доьссина ца Ӏаш, кхул хьалха долу жайнаш дуй цигара охьа мел доьссина долу жайнаш? Товрат, Инжил, Забур. Уьш мархий баттахь доьссина ду. Цуьнан бух хӀун бу аьлча, Васила ибн ал-АскъаӀ бохуш сахьабичо дийцина ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أنزل صحف إبراهيم أول ليلة من شهر رمضان». ИбрахӀим пайхамар тӀедоьссина долу тептарш дарий, уьш мархий беттан дуьххьара буьйсанна доьссина аьлла цо. «وأنزلت التوراة لست مضت من رمضان». Муса пайхамар тӀе Таврат доьссира Рамадан бутт болабелча, ялх буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа. «وأنزل الإنجيل لثلاث عشرة مضت من رمضان». Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀедоьссина Инжила Рамадан беттан 13 буьйса дӀаяьлча доьссира аьлла цо. «وأنزل القرآن», Къуръан доьссира, «ل24 خلت من رمضان». Рамадан беттан 24 буьйса дӀаяьллачу хенахь доьссира аьлла деана хьадис ду. Имам Ахьмада, ТӀабараничо, Байхьакъичо дукхачара далийна хьадис ду и. КхозлагӀа хӀун ду оцу Рамадан беттан къастамашех, башхалонашех? ХӀун ду аьлча, «فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار وتصفد الشياطين». Оцу мархий бетта чохь ялсаманин неӀарш хьайоьллу, жуьгӀратийн неӀарш дӀаовлу, шайтӀанашна буржалш туху. Шен дин цхьаьна болчара олу-кх, дегӀан тӀехь ийман хьаладаккха хӀун дан деза, къинош Ӏаддита хӀун дан деза, Ӏад ца диталаш ша, охьатаӀийна ша аьлла. ШайтӀа тӀехь болх чӀогӀа бо цуьнан. Оцу мархий бетта чохь ялсаманин неӀарш хьайиллина ю хьуна, жуьгӀратийн неӀарш дӀаовлина ю хьуна, шайтӀанашна буржалш тоьхна ду хьуна. Хьо нисвала лууш валахь, хьуна уггар дика аьтто хӀинца бу-кх хьан мархий баттахь. ШайтӀанаш, хьуна тӀехь болх беш долу шайтӀанаш гӀелделла хир ду, хьан дегӀ-м гӀониг хьоьхуш ду, хьан дегӀаца дерг а долуш ду. Делахь а дукхах долу шайтӀанаша буржалш тоьхна дӀадихкина ду хьуна. «إن النفس لأمارة بالسوء». Са, дегӀ гӀониг хьоьхуш ду. Цхьа а хьуна, цхьа а дегӀан лаам боцуш, цхьа а дегӀан ӀегӀош долу хӀуманаш доцуш хир дац. Делахь а шайтӀанаша, шайтӀанаша деш васвас хӀуманах кӀезлур ду, дукха шайтӀанаша буржалш тоьхна ду. Абу ХӀурайратагара дийцина хьадис ду хӀара, радияллаху Ӏанху: «إذا جاء رمضان», боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий бутт тӀебеанчу хенахь, «فتحت أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш хьайоьллу, «وغلقت أبواب النار», жуьгӀратийн неӀарш дӀаовлу, «وصفدت الشياطين», шайтӀанашна буржалш а туху. Бухари, Муслим чохь дийцина хьадис ду хӀара. ДоьалгӀаниг, оцу мархий баттана кхун дозаллашех, кхун къастамашех хӀун ду аьлча, «العمرة فيه تعدل حجة». Ахь мархий баттахь дина долу Ӏумрат хьаж дина санна ял ю. Хьаж дина санна, пайхамарца хьаж дина санна аьлла деана хьадисангахь. ХӀинца хьадалор ду вай. Ибн Ӏаббасигара деана хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена Ӏаббасина. «لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حجته», пайхамар хьаж дина хьавеанера боху. «قال لأم سنان الأنصارية», Умму Синан юй, ансари ша йолу, цуьнга элира боху цо: «ما منعك من الحج؟» ХӀун дара хьо хьаж ца дойтуш, хьо бухийтинарг аьлла. «قالت», цо элира: «أبو فلان», аьлла, хьенех да аьлла. تعني زوجها, шен майро цо вуьйцург. Цара шен майрачун лерам беш, вовшах лерам беш, цара хӀун олу, воккхахула доьзалхо вуй, цуьнан цӀе йоккху церан. Шен майрачун цӀе ца йоккху, муха олу цара, цуьнан воккхахула кӀанта Ӏабдурахьман олу. Абу Ӏабдурахьман олу цара. Иштта зудчун цӀе а ца йо Ӏарбоша. Хьалха дуьйна гӀиллакхехь хилла иза. Умму Ӏабдурахьман эр ду, Ӏабдурахьман ла, я Ӏабдулла, Умму Ӏабдулла эр ду. Иштта хьенех да вац шен воккхахула доьзалхочун цӀе яьккхина. أبو فلان، تعني زوجها, майро цо вуьйцург. كان له ناضحان, цуьнан ши эмкал яра боху. حج على أحدهما, цхьанна тӀехь цо хьаж дира ша, والآخر يسقي أرضا لنا. ШолгӀаниг тхан латта, цара эмкал царна тухуш ла цара. Хи дуй, хи дуьллучу хенахь латтана, надахьа, цундела хи тухуш ерг олий, иштта олуш ду цара иза. Хи тухуш дийлуш хилла цара. Цундела латта дита йиш яцара, хи ца тухуш, цундела тӀехьа йига йиш йолуш цхьаъ бен яцара аьлла. Цундела йицара ша цхьаъ. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: فإن عمرة في رمضان تقضي حجة معي. Марха баттахь ахь Ӏумрат дой, соьца хьаьж дина санна хир ду хьуна аьлла. Элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха зудчун шена къаьстина ял яц боху Ӏеламнаха, массарна догӀуш ду иза аьлла. ТӀаккха цундела салафаш хӀун олуш хилла окху марха баттахь дина хьаьжах хӀун олуш хилла, аль-хьаджу аль-асгӀар олуш хилла, жима хьаьж олуш хилла цара, вукхунах доккха хьаьж олуш хилла. ТӀаккха Делахь хьуна хаа дезарг хӀун ду, ахьа марха баттахь Ӏумрат динера аьлла, хьуна хьаьж тӀера довла бохург дац хьуна иза. Хьуна ял хилахь, хьаджатул ислам дуйш, хьуна тӀедиллина долу фарз хьаьж ду, и тӀера ца доккху цо. Ял хуьлу бохург ду, иза наха нийса кхета деза вай. ПхоьалгӀа оцу хьаьжин дозаллашех хӀун ду, цуьнан къастамашех хӀун ду аьлча, فيه ليلة القدر. Хьаьж боху аса мархана, Рамадан беттан дозаллашех хӀун ду, цуьнан къастамашех хӀун ду, кхечара баттанашал и хьакъастийнарг хӀун ду аьлча, Лайлатул Къадр буьйса шена чохь йолу дела. Лайлатул Къадр буьйса. Къуръан доссар дийцара вай, Лайлатул Къадр буьйса цу чохь. Оцу Лайлатул Къадр буьйсанна цхьа жимма хьахдийр ду вай, цуьнан дозаллаш дуьйцур ду вай. ХӀунда ю и еза? Лайлатул Къадр буьйса еза ю, хӀунда аьлча шена чохь Къуръан доссийна дела. АллахӀа бо: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха баккъал охьадоссийра и Къуръан Лайлатул Къадр буьйсанна. А Лайлатул Къадр буьйсанна мичахь ю? Рамадан беттахь ю, баттахь ю. ТӀаккха кхин хӀунда ю еза Лайлатул Къадр буьйса? ХӀун ду цу чохь езийнарг? يقدر الله سبحانه وتعالى فيها كل ما هو كائن في السنة. Оцу шар чохь мел хир дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаяздеш ду-кх Лайлатул Къадр буьйсанна. Ал-Къадр сани ду и къадар. Дуьххьара къадар ма латта кхоллале хьалха дуьйна, 40000 шо хьалха. Ша де дӀаязйина ма ду дуьнен чохь хир дерг массо а хӀума. Делахь а цул тӀаьхьа шолгӀа къадар хӀун ду, хӀора шарахь хин дерг, Лайлатул Къадр буьйсанна, тӀедогӀур долу шарахьа, маса дуьнен чу вер ву, маса лийр ву, маса дика хир, белхаш хир бу, ша долу хӀума дӀаяздеш ду цу чу оцу буьйсанна. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь боху: «فيها يفرق كل أمر حكيم». Оцу Лайлатул Къадр буьйсанна чохь АллахӀана цуьнан хьикмат мел долу, кхочуш мел долу цуьнан белхаш буй, дӀаяздеш бу оцу бу чохь. «من عندنا», тхоьгара, «إنا كنا مرسلين», тхо дара, пайхамарш бохкуьйтуш берг, маликаш дохкуьйтуш дерш шаьш дара бу, ша вара бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела оцу буьйсанна хьо каравайта веза АллахӀана Ӏазза ва Джалла Ӏибадат деш, ламаз деш, Къуръан доьшуш, нахана сагӀа луш, бусалбанийн гӀуллакхе хьоьжуш. ТӀаккха кхозлагӀа дозалла хӀун ду оцу Лайлатул Къадра? «إنها ليلة مباركة», боху, ю иза, бертке йолу буьйса ю иза. Бертке боху хӀун ду, шен чохь дукханаш, диканаш шорта долу буьйса ю иза. АллахӀа бо: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Оха доссийна и Къуръан бертке йолчу буьйсанна. ТӀаккха кхин хӀун ду? ХӀунда ю иза еза? ХӀун ду цу чохь кхин сов? ХӀун ду цуьнан дозаллашех? Лайлатул Къадр буьйсари доьалгӀаниг. «العبادة فيها تفضل العبادة في 1000 شهر». Оцу Лайлатул Къадр буьйсанна чохь йина йолу Ӏибадат, дина долу Ӏибадат дуй, Лайлатул Къадр йоцучу кхин йолу буьйсанаш чохь 1000 буьйсанна йина долу Ӏибадат санна ду-кх. 1000 бутт буй, хьажал. «في 1000 شهر». Оцу цхьана буьйсанна чохь ахьа дина долу Ӏибадат, Лайлатул Къадр буьйсанна. Лайлатул Къадр буьйса а йоцуш кхидолу 1000 бутт чохь йина йолу Ӏибадат санна ял йолуш ю-кх. ХӀунда аьлча «ليلة القدر خير من 1000 شهر» аьлла дела. Лайлатул Къадр дика ю хьуна, 1000 баттал аьлла. ТӀаккха Ӏилманхоша хӀун аьлла? Цу чохь деш долу Ӏибадат кхечахьа Лайлатул Къадр буьйса йоцуш болу, кхин болу 1000 бутт буй, цу чохь дина санна ю аьлла. Цунна хоттича, шерашкахь вай дуьстича, мел хуьлу аьлча, «ألف شهر», тӀаккха, «أي 83 سنة». 83 шарахьий, «و3 أشهر», кхоъ баттахьий. 83 шарахьий, кхоъ баттахь Ӏибадат, оццала хан ю-кх иза. Оццала хан ю-кх иза. И 1000 бутт аьлча, 83 года и 3 месяца Ӏибадат дина санна ду-кх цхьана буьйсанна чохь Ӏибадат дича. ПхоьалгӀаниг цуьнан дозаллашех хӀун ду? «ينزل فيها جبريل والملائكة بالخير والبركة». Оцу Лайлатул-Къадр буьйсан чохь Жабраил малик охьадуссуш ду, кхидолу маликаш охьадуссуш ду, дуккха диканаш дахьаш, беркаташ дахьаш. Лекха волчу АллахӀа боху: «تنزل الملائكة والروح فيها». Охьадуссу маликаша, Жабраил малика, маликаш хьахийча кхачаме дац, Жабраил хӀунда хьахийна аьлча. Цуьнан Ӏеламнаха олу, «ذكر الخاص بعد العام» аьлча олу цара. Ахьа юккъера массо а хьахадина, цул тӀаьхьа цхьамма цхьа къаьстина хьахийна ахь, иза деза хилар гойту цо иза. И хӀума цунна лераме хилар гойту цо. Кхидолу маликаш аьлла, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам. Цуьнан рухь аьлла цуьнан цӀе. Рухь, са бохург санна ду иза. «تنزل الملائكة والروح», дуссу цу буьйсанна маликаша, Жабраил малика, «فيها», оцу буьйсанна, «بإذن ربهم», Делан пурбанца, «من كل أمر», массо а Дала мел аьлла долу амр кхочушдеш, дахьаш, охьадуссу иза цу чохь. Шайн тӀедиллина массо а кхочушдеш охьадуссур ду уьш. Дика дахьаш, беркат дахьаш, къинхетам бахьаш, АллахӀегара гечдар дахьаш, Делан пурбанца охьадуссуш ду уьш. ЯлхалгӀаниг хӀун ду? Лайлатул-Къадри салам. Лайлатул-Къадр буьйса маьрша буьйса ю. Цу чохь ша ерг маьрша цу чохь ю-кх. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Маьрша буьйса ю иза, цу чохь маршо а ю, Ӏуьйре кхаччалц. Цу чохь гӀо дан а дац аьлла оцу буьйсан чохь. Цу чохь Ӏибадат сов долу, дика Ӏамалш сов йолу, нах Ӏибадат деш хуьлу цигахь. Цу чохь Ӏазапех нах кӀелхьарбо оцу буьйсан. Цу чохь ша дика-дика ду-кх. Цундела АллахӀна хьо каройта веза оцу буьйсан Ӏибадат деш, Къуръан доьшуш, ламаз дечаьрца ламаз деш, тахӀажжуд деш. ТӀаккха оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна хӀун Ӏамалш хоьтту массара, хӀун Ӏамалш йича гӀолехь ду? Дуьххьарлера ал-къиям, ламаз дийр ду ахь, Къуръан доьшуш. Буьйсанаш денйийр ю ахь. Таравихьаш деш, тахӀажжуд деш, витр деш, Ӏибадат деш, уггар дуьххьара, пайхамарца уггар дукха еш Ӏамал и хилла оцу буьйсанна, оцу итт буьйсанна. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من قام ليلة القدر». Нагахь санна цхьаммо буьйса, Лайлатул-Къадр буьйса ламаз деш цо яккхахь, «إيمانا واحتسابا», ийман чохь волуш, Деле дикане сатуьйсуш волуш, цунна ялле сатуьйсуш волуш, хӀун хир ду цо? «غفر له ما تقدم من ذنبه». Цо мел хьалчина долу къиношна гечдийр ду цунна. Даккхий, кегий массарна. Оцу буьйсанна хьо ойла е, мел дукха къинош хьарчийна вай, мел ледарлонаш йиллина вайга, мел гӀалаташ девлла вайга. Оцу буьйсанна хьуний АллахӀна юкъахь мел ду къинош АллахӀа гечдийр ду-кх цигахь. Хьуний халкъана юкъахь дерг и халкъ къинтӀера даккха дезар ду. Кхин хӀун ду цу чохь? Кхин хӀун деш, кхин хӀун Ӏамал ю оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна? Дуьххьара буьйсанаш денйо элира вай. Ламаз деш, Къуръан доьшуш. ИӀтикаф. Оцу маьждиг чохь тӀаьххьара итт буьйса пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиг чохь йоккхуш хилла-кх. Цу чохь Ӏибадат деш. ИӀтикаф бохург ду. اعتكف аьлча, лубс бохург ду цара, цхьа чохь, цхьа меттехь хьо сацар бохург ду цигахь. اعتكف بالمكان аьлча, أي لبث فيه олу цара. Цхьа меттехь хьо иӀтикаф дини, хьо цу меттехь сецна боху. Маьждиг чохь сацар ду-кх хьо Ӏибадат деш, ламаз деш, буьйсанаш денъеш, цу чохь марха кхобуш, цу чохь Дела хьехош, Къуръан доьшуш, и болх беш бу иӀтикаф дечу хенахь. Пайхамар тӀаьххьара итт буьйсанна цо иза деш хилла. Хьадисангахь Абу СаӀид ал-Худричо дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «من كان اعتكف معي», шеца иӀтикаф деш хилларг вари, «فليعتكف العشر الأواخر», тӀаьххьара итт буьйсанна иӀтикаф дойла цо. Хьадисангахь муха ду, хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара кхаа, дуьххьара итт буьйсанна чохь дина хилла цо иза. Цул тӀаьхьа юккъе итт буьйса ларйина хилла цо иза. Цул тӀаьхьа, тӀаьххьара итт буьйсанна чохь ю аьлла хаам бина цунна. «وقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها». АллахӀ Ӏазза ва Джалла и буьйса мичахь ю шена хаийтинера, Лайлатул-Къадр буьйса. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла йицйина шена и баха. Цунна йицъяр Ӏеламнаха хьикматаш ду баха хьоьга, Ӏибадат шортта, и цхьаъ бен яцахь, и цхьана буьйса Ӏибадат хьо паргӀато йийр вара дуккха нах, иштта ма ду и адам. Цундела итт буьйсанна юкъахь дӀасакхоьссина ю иза, мичахь билгалдаьккхина яц и, итт буьйсанна нахе Ӏибадат дойтуш совбовла. И деш долу Ӏибадат, цунна дика хьуна доьрзуш ма ду, вайн ма АллахӀна Ӏибадат, вай цунна къахьоьгуш, хьо хьайна къахьоьгуш ву, хьайна ял йоккхуш ву хьо. Ахь Ӏибадат ца дича, ахь дича цунна совдала хӀума дац, галдала хӀума дац. Хьуна цунна, ахь АллахӀана деш долу Ӏибадата, хьуна цунна пайда, хьуна вайна юхаберш бу къематдийнахь, хьан ялсамани чу хьан даржаш гичхабор ду хьуна. ТӀаккха боху: «وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها». Ша хьалха, и буьйса, Лайлатул-Къадр буьйса, буьйса лара а йина ша Ӏуьйренга волий, догӀа догӀура, догӀа деанчу хенахь ша сужуд дечу хенахь, цу хенахь хӀинца кузанаш ма ца хили, тӀехула дӀакъоьллина тхьовнаш а ца хилла, хурмин диттина гӀаш тохкуш хилла цара, ӀиндагӀ хилча тӀаккха. Цу чухула хи чекх а долий, лаьттий, лаьттахь хӀума юй, и хӀума тӀадалой, тӀадалуш хилла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Лайлатул-Къадр буьйса лара а йина Ӏуьйра ламаз доккху, Ӏуьйра ламаз динчу Ӏуьйренга ваьллачу хенахьа, буьйсанна ламаз динчу хенахьа, догӀа догӀий, юьхь тӀехьа, латта, гӀум, хи дуьсура цунна боху. «فالتمسوها في العشر الأواخر», аша ларйойла иза, аша лохийла иза, Рамадан бутт тӀаьххьара 10 буьйсанна боху. «والتمسوها في كل وتر». Аша ларйойла иза хӀора шалаза йолу буьйсанаш юй, шал чётный ю, шалазерш нечётный. Нечётный, шалаза йолу буьйсанаш ларъе боху цо. И хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. ТӀаккха кхозлагӀа Лайлатул-Къадр буьйсанна хӀун Ӏамал ю, доӀа ду-кх цигахь. КхозлагӀа доӀа. ДоӀа доьхуш, АллахӀа герга воьху, хьайн мел дезарг, хьайн мел оьшург, хьо ялсамане йоьху, хьайна, хьан ден, нанна герга, бусалбачу нахана, жожагӀатех ларвар доьху, къиношна гечдар доьху, дуьнен чохь дуьненан хӀума а доьху, эхартехь дерг доьху, ша дерг доьху. Мел ахь дехча, хьуна лур дерг вуй, ахь хьуна делча, хӀума галдийр доцург ву-кх иза. Ӏайшатигара дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанха, ша элира боху: «Я Расулаллах», аьлла, хӀай Делан элча, «أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر». Дийцахьа шега, суна нагахь санна хаахь, Лайлатул-Къадр буьйса муьлхачу цхьа билгалдаьлла-кх суна, цхьа билгалонаш санна, ахь йийцина билгалонаш санна бохург ду-кх цуьнан. «ما أقول فيها», хӀун ала ша цигахь, хӀун доӀа де ша цигахь? قال, пайхамар элира: «قولي», ахь алалахьа: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Я АллахӀ, хьо гечдеш верг ву, сан къиношна гечдехьа, хьо къинтӀера волуш верг ву, суна къинтӀера валахьа, хьан къиношна гечдай. «فاعف عني», аьлла. Гечдеш а ву хьо, гечдан дезаш а ву хьо, гечдехьа суна, аьлла. ДоьалгӀаниг хӀун ду? Муьлхха дика Ӏамал йо-кх ахь цу буьйсанна. Къуръан доьшу ахь, цу буьйсанна сагӀа ло ахь. Цхьаболчара вежарша олу-кх иза, Лайлатул-Къадр буьйса хила мегаш тахана кхача дан лаьара шена. Иза дай нийса ду иза. Оцу буьйсанна йина йолу Ӏамал кхечахьа йинчул совгӀат йолуш хилча хӀунда ца луш ду? Оцу буьйсанна дуккха Къуръан деша хьажа хьо. Оцу буьйсанна дуккха Ӏибадат кхечахьчул дукха дан хьожа хьо. Цунна Лайлатул-Къадр буьйсий билгалонаш ю вай дуьйцур ду вай, тӀаьхьа хьахор ду вай. Муьлхха Ӏамал сов цу чохь сов йолуш ю, Лайлатул-Къадри خير من ألف شهر аьлла, Лайлатул-Къадра кхечу 1000 баттал дика ю. Цу чохь дина долу Ӏибадат кхечахьа 1000 бетта чохь динчул дика ду аьлла хилча, муьлхха Ӏамал юкъа йогӀу бац цигахь. ТӀаккха маца хуьлу, билгалонаш хӀун ю те цу Лайлатул-Къадр буьйса? Маца йолуш ю иза? ТӀаккха цунна хан аьлча вай, доцца аьлча, Ӏеламнаха аьлларг тӀаьххьара 10 буьйсанна ю иза, тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь шалаза буьйсанаш ю, нечётный цу чохь ю иза. Дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг иза ду, оцу буьйсанна ю шуна иза. ХӀунда аьлча Ӏайшас дийцина хьадис ду, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира: «تحروا ليلة القدر», аша ларйойла Лайлатул-Къадра, «في الوتر», шалаза буьйсанашкахьа, «من العشر الأواخر من رمضان», Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйсанна. И хьадис Бухари, Муслим чохь далийна ду. 27 буьйса ю аьлла, Ибн Ӏаббасгара деана ду, цхьацца хьадисаш даьхкина Дала дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг хӀара ду, тӀаьххьара 10 буьйсанна ю, тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь къаьсттина шалаза буьйсанаш ю, нечётный ю, цигахьа ларъяр ду иза. Хийцалуш ю аьлча, Лайлатул-Къадр буьйса хийцалуш ю аьлча, дукхахболу Ӏеламнаха аьлла хийцалуш ю бац цара иза. 10 буьйсанна юкъахь, цхьана шарахь 21-гӀа буьйса хила мега, вукхунна 23-гӀа хила мега, вукхунна 27-гӀа хила мега. Цунах церан бухнаш бу церан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дийцаре тара: «كنت أجاور هذه العشر ثم بدا لي أن أجاور العشر الأواخر». Хьалха со 10 буьйса ларйора ша хӀара шарахь аьлла. Дуьххьара 10 буьйса ларйина цо, цул тӀаьхьа юккъерниг ларйина цо, цул тӀаьхьа тӀаьххьара ларйина цо, и цхьа ду церан. Шеца иӀтикаф деш хилларг, уьш ларъеш, тӀаьхьара лардойла цо аьлла. ثم أنسيت, дицдалийтара ша, فابتغوها في العشر الأواخر, тӀаьхьара иттанехь ларъе иза, وابتغوها في كل وتر, витр, шалаза буьйсанаш ларъе иза. وقد رأيتني أسجد في ماء وطين. Аса и Лайлатул-Къадр буьйса дӀаяьлча, со Ӏуьйренга ваьллачу хенахьа, хи тӀе, хотта тӀе, латта тӀе, сужуд деш, карора ша, ша аьлла цо. فاستهلت السماء في تلك الليلة فأمطرت. Оцу буьйсанна стигала догӀа деара. فوكف المسجد. Маьждиг тӀададеллера боху. Стигалара, тхов чухула догӀа чекхдаьлла. Тхов болуш бу олу кху нохчаша. Иштта тхов бала а баьлча догӀа деанера боху. فوكف المسجد. ТӀаккха, في مصلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, ламаз деш волу меттигехь цу чу хи деанера боху, صلى الله عليه وسلم, оцу хьадис дийцинчо. ليلة 21, 21-гӀа буьйса яра и боху. فبصرت عيني, сан шина бӀаьргана гира, رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар. ونظرت إليه, со цуьнга дӀахьаьжира, انصرف من الصبح, дӀавахара, Ӏуьйра ламаз дӀавахара, буьйса лара, инша Ӏибадат, Ӏуьйра ламаз дӀавахара, وجهه ممتلئ طينا وماء. Юьхь тӀехь хи дара цуьнан, тӀеда хотта балахь, тӀеда гӀум елахь, тӀадина долу чан юй, тӀадина цу хотта гӀуллакх, юьхь тӀехь иштта тӀаделла вара. Аса буьйсанна жим доху кхуссий, я доху ца кхоссахь, прохладно аьлча нийса дац, жим цхьа тӀунелла санна хуьлу кху буьйса, мел йогӀучу хенахь. Хуьлу олу кху Ӏеламнаха. И хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Иштта, Ӏабдулла ибн Унайс дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, къелара аьлла: «أريت ليلة القدر ثم أنسيتها». Суна Далла, Аллах хаийтинера, йовза мичахь ю хаийтинера и Лайлатул Къадр буьйса. Цул тӀаьхьа йицйира шена Аллах. «وأراني صبحها أسجد في ماء وطين». Суна со карора, и буьйса дӀаяьллачу хенахь со Ӏуьйренга ваьлча, сужуд, ас Ӏуьйра ламаз сужуд дечу хенахь, латта тӀеда хуьлура, догӀа а деана, догӀа а догӀий, латта тӀеда хуьлура, хотта хуьлура аьлла. قال: «فمطرنا ليلة 23», боху тӀаккха укхо. ХӀинца дуьхьал буьйса хьадис хьахийначо, 21-гӀа буьйсанна дара тхан иштта догӀа. ХӀокху, укхо 23-гӀа буьйса яра и боху. Цунна хӀун гойту хьуна? Буьйса лелаш хилар гойту хьуна. И цу тӀе дагӀаьрча дой. 23. «فصلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فانصرف», тхо хьалха ламаз дина, Ӏуьйра ламаз дина, пайхамар дӀавахара. «وإن أثر الماء والطين على جبهته وأنفه». Цуьнан юьхь тӀехь, цуьнан мара тӀехь, хи, лар яра и санна, хотта а бара аьлла цо жима. И хьадис а Муслим чохь деана ду. ТӀаккха хӀун билгало ю? علامة ليلة القدر. Лайлатул Къадри хӀун билгало ю? Маца хуур ду вайна, юьйтехь, яцтехь? Дуьххьарлерниг, малх оцу буьйсанна, Лайлатул Къадр буьйса дӀа а яьлла, дӀайолий? Буьйса хьалхавоьдуш ма ю вай. Буьйса дӀайолу, тӀаккха Ӏуьйренга долий вай. Иза Ӏуьйранна малх хьалаболучу хенахь зӀаьнарш йоцуш болу, цӀена болий, къеггина болий иза. Олу цара. Хьадис Убай ибн КаӀбас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال, цо элира аьлла: «وأمارتها», цуьнан билгало хӀун ю аьлча, «أن تطلع الشمس في صبيحة يومها بيضاء لا شعاع لها». Буьйса дӀа а яьлла, оцу Ӏуьйренга девлча, малх хьалаболучу хенахь, кӀай хьалаболий, цхьа зӀаьнарш йоцуш аьлла. Иштта хӀума Убай ибн КаӀб, сан сахьабаша шайн хетарехь ца дуьйцу боху цара. Шайн пайхамаргара цхьа хабар хир ду цаьргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لا يقول مثله بالرأي والاجتهاد олуш. И санна долу хӀума шен хетарехь ала йиш йоцуш долу хӀуманаш ду уьш. И хьадис Муслим, имам Муслимс далийна ду. ТӀаккха Лайлатул Къадр буьйса йолуш ю я дӀаэцна? Лайлатул Къадр буьйса йолуш ю, Ӏеламнаха ижмаӀ хилла цу тӀехь. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, аьлла, анна пайхамарс элира: «تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان». Рамадан беттан тӀаьххьара, 10 буьйсанна, шалаза йолу буьйсанашкахь ларъе аьлла хьадис тӀетойжина, Ӏеламнаха ижмаӀ ялийна, ялийначарах имам Навави, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Муслиме шарх Минхаж олуш долу шен имам Муслиме сборника шарх чохь далийна аьлла, Ӏеламнаха даладо иза. ХӀинца шолгӀа дерг. حكم صوم شهر رمضان وحكم تاركه. Мархи бутт кхабар хьукм хӀун ду? Ваджиб ду те, суннат ду те? حكم صوم شهر رمضان فريضة وركن من أركان الإسلام. Фарз ду, ислам дин арканашах аркан ю, цунна уггар ислам дин лаьцна долу бӀогӀамашах бӀогӀам бу бохург ду иза. Цуьнан далил хӀун ду аьлча, «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», мархий бутт бу иза, шена чохь Къуръан доьссина долу, тӀаккха «هدى للناس وبينات من الهدى», адамашна нийса некъ гойтуш, Делан нийса некъан тӀе бахаш долуш, билгалонаш йолуш, тӀаккха «والفرقان», иштта харцо, бакъо къасталуш ду и Къуръан, «فمن شهد منكم الشهر فليصمه», оцу бетте шу дойли, мархий бетте, «فليصمه», аша иза кхобийла. «الأمر للوجوب», олу Ӏеламнаха. Дала, пайхамара цхьа хӀума де аьлли хьоьга. Иза ваджиб ду, и ваджиб долчерах цу хьукм дехьа даллалц, кхин далил даллалц, кхин бух баллалц. ТӀаккха суннатехь деана хӀун ду, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара, Делан Расул, цунна а, цуьнан дена: «بني الإسلام على خمس», ислам дин пхи хӀуманна тӀехь лаьцна ду, царах цо тӀаьхьара хӀун хьаьрий, цо «وصوم رمضان» аьлла хьахийна цо цигахь. «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», ахь тоьшалла дар, АллахӀ воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хилар, ахь юха тоьшалла дар Мухьаммад Делан элча хиларца. ТӀаккха «وإقام الصلاة», ламаз дар, «وإيتاء الزكاة», закат далар, «وصوم رمضان», мархий бутт кхабар, «وحج البيت». Иштта хьаж дар. Иштта Ӏеламнаха ижмаӀ хилла хаттар ду иза Ибн Къудамас МугӀни чохь, имам Нававис МажмуӀ чохь, цуьнан ижмаӀ ялийна. ТӀаккха мархий бутт ца кхаьббакх, цунна ца кхаьбча хьукам хӀун ду аьлла. Нагахь санна и тӀебиллина а бац, кхаба безаш бац цо олий, хьукму жахьиди олу цо, жахьидихи олу цо. Кхаба безаш бац, тӀаьхьа дац боху, иза массо а Ӏеламнахана гергахь иза динчуьра араволуш ву. И стаг бусалба болчуьра дӀаволу цо, мархий бутт кхаба безаш бац, тӀаьхьа бац бахахь. Амма цо тӀаьхьа буй, делахь кхобуш вац-кх иза. Ца кхаьббакх цо. Цуьнан хьукам хӀун ду аьлча, цо мархий бутт боху, цо цхьа марха, фарз марха ца кхабахь, цо доккха къа хьарчийна цо. ХӀунда аьлча рукн ю, тӀебиллина болу мархий бутт иза Ӏадбитина цо. Цундела Ӏеламнаха цхьаъ цо кхабахь, доккха, цхьаъ цо ца кхабахь, доккха къа хьарчийна цо. «من ترك صوم يوم واحد من شهر رمضان متعمدا كسلا», хаа хууш, шен дог ца догӀуш, кӀадо еш, «فقد أتى كبيرة من كبائر الذنوب», даккхий къиношех доккха къа хьарчийна цо боху. Цунна тӀекхаба ваджиб ду, цунна тӀекхаба дезаш а ву иза, тӀаккха тоба дан дезаш а ву. Иза диъ мазхӀабехь Ӏеламнехан барт хилла хаттар ду. ХӀунда аьлча ислам дин рукн, ислам дин тӀехь лаьтта бӀогӀамех бӀогӀам ма бу марха, царна тӀехь ледарло йина цо. ТӀекхаба дезаш ду цо иза. Цомгуш волчо, бехказа волчо, мусафиро шайн бехказло йолуш царна тӀекхаба дезаш хилча, хӀокхо цхьаъ бехказло йоцуш волу, могуш волу окхунна тӀекхабар кхин а герга ду боху цара. Зударий, ламаз дан йиш йоцуш болу, церан кхаба йиш йоцуш цара тӀекхобийта ду-кх цара марха, ламаз тӀе ца дой цара марха тӀекхобийта цара. Цунна цхьа каффарат яа яц цо, иштта марха дитинехь, каффарат яа яц цунна, тоба дар бен. ТӀекхаба деза, тоба дар деза цо. Зудчун царна марха баттахь юкъаметтиг гинехь, тӀаккха каффарат ду. Шина баттахь марханаш кхаба деза. ТӀаккха оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай, тӀедогӀучу дарсехь марха бутт муха соцу, муха хаало вайна болабелча, дост лаца муха лоцу, дост муха дост, хӀун билгало ю цигахь бохуш, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين. Хаттарш хьадайта. Хаттар ду. Беран Ӏедало ахча луш далахь, дена тӀера и зуда а, бераш кхабар декхар тӀера долий боху? ТӀера-м ца долу, да ма вуй кхаба деза бер. Делахь а, цунна и беран луш далахь а, дега хьакхочуш ма дуй иза. Царна, шайн, шен беран делла далахь а, цара муха бо бер ма дац и, хӀокхунна бер ду иза. Кхунга хьакхочуш ду и, шен оьшучу хӀума дӀадахчарна ваьлла иза. И ахча дара аьлла, тӀера хӀума долуш дац. Делахь а, цу беран оьшуш долу хӀума бер далахь, я цу хӀусамнана ялахь, царна оьшург латто дезаш ву иза. Царна оьшург цигахь и долуш далахь, и цуьнан хаттар муха хир ду, царна оьшург, цунна цара кхачалуш далахь, кхин сов хӀума дала дезаш вуй ша бохург хир ду-кх цунна иза. Эццахь, валлаху аӀлам, цу оьш, и бахьана долуш и кхочуш далахь, царна оьшург латточарна ваьлла ву иза. Цунна паргӀато ю-кх и хуьлуш, рицкъ ду-кх иза. Валлаху таӀала аӀлам. Кхин сов даьккхина, хене бовлар, царна даарг, маларг, царна латтош хилча, цунах нислуш и хилча, кхин сов даьккхина хӀума дала дезаш вац иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха нафакъа билгалдаьккхина ду. ДӀабахана Ӏеламнаха массо а хенахь мел хӀун яла езаш ву иза, стага зудчунна хӀун яла еза дийнахь, тӀедуха хӀун дала деза, массо а билгалдина, охьадиллина цара. Мудда ю, ши мудда ю иза бохуш, Ӏеламнаха цхьацца къастамаш бу. Иха тӀедогӀуш долу ахча оцу хӀусамнанна, оцу доьзална цунах юкъа тоъал кхача цунах богӀуш хилча, иза цу паргӀато ю-кх и хуьлуш. Кхин сов даьккхина хӀума дала деза аьлла хӀума дац кхин. И царна шена ду, айдалуш ду, сов даьккхина хьаьгара суна кхин а дала деза ахь баьхча, иза нийса ца хила там бу, валлаху аӀлам. Дисина долу марханаш, меттахӀитточу хенахь уьш кхобуш, подряд кхаба дезаш дуй уьш боху? Я Дац. Хьуна мархи бутт кхобуш хенахь подряд балахь а, цига последовательность ялахь а, тӀекхобучу хенахь яц аьлла иза Ӏеламнаха. Муьлххачу хенахь важа шо дуй, важа мархи бутт тӀекхабали, тӀекхачале кхаьбчахьана, ваьлла ву хьо. Зуда ялахь иза зуда яьлла ю. Ӏайшас хӀун аьлла, радияллаху Ӏанха, ша ши тӀекхаба деза марханаш хуьлура шен марха баттахь дисина. И ШаӀбан кхаччалц дӀадоьлхура шен аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀуллакхе хьожуш езар бахьана долуш. Цундела важиб далахьара, марха бутт дӀабалар царна тӀедожийна хир дара боху Ӏеламнаха. Цундела паргӀата цигахь хан хиларо гойту цо, хьуна последовательность ларъе езаш вац. Важа марха бутт тӀекхачале, кхаьбчахьана ваьлла, валлаху таӀала аӀлам. Фарз марханаш меттахӀиттош, понедельник, четвергехь кхаба йиш юй боху, тӀаккха йиш ялахь, ният муха хила дезаш ю боху? Вай дӀадаханчу дарсехь оцу хаттарна жоп делира, ю, понедельник, четвергехь кхобахь, делахь ният фарз марханан ният до ахь. Хьайн дисина долу фарз марха дуй, иза кхочушдан ният до ахь, суннат дан аьлла хӀума ала ца олу ахь. Иза уггар цхьа гӀолехь дерг ду вай дуьйцург. ТӀаккха хьуна фарз кхочуш хуьлахь, и суннат дан кхаьбча санна ял а хуьлу аьлла Ӏеламнаха иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цо и деш хилла иза. Еза хенаш ю цигахь, шен дисина долу марха делахь хӀума дан, оцу меттехь нисдеш хилла цо. Хьан дисина фарз марха делахь, шаввал беттан 16 де хуьлий, цу хенахь кхобучу хенахь хуьлийла, я Ӏашура дийнахь хуьлийла иза, я понедельник, четверг хуьлийла, оцу хенахь ният фарз, хьан дисина фарз меттахӀоттан ният до ахь, ну, оцу дийнахь нисдо ахь, тӀаккха шиъ ял хуьлу аьлла. Фарз кхо тӀера а долу, сунната марха а дийнахь марха ду кхаба багахь. Валлаху таӀала аӀлам. Хиджаб лело дезаш ду аьлла, Къуръан тӀера меттиг билгалйоккхур яра ахь боху. Хиджаб лело дезаш ду аьлли? ТӀедожийна хилар. «يدنين عليهن من جلابيبهن» боху, шайн коьрта тӀе туьйсуш долу хӀуманаш царна четолуш дӀахьулйойла цара аьлла, Къуръан чу аят ду-кх, «يدنين». ТӀаккха: «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Шайн дегӀан хазарш гучу ма йоккхийлаш, гучуяьлла йоцург аьлла. Гучуяьлла йоцург юьхь куьйгаш аьлла Ӏеламнаха. Цхьацца болу Ӏеламнах, Ӏабдуллах ибн МасӀудс, кхечара хӀун аьлла хаьий хьуна? Йохка куьйга дац цигахь аьлла. Хьиджаб, никъаб ваджиб ю аьлла салафаш юкъахь бан буй, цара гучуяьлларг тӀехула, Ӏабай иштта ма бен яц, иза а зударий хаза лоруш ю аьлла. Иштта аьлла ша бу, делахь а дукхах болу Ӏеламнаха юьхьий куьйгаш аьлла цигахь. Гучуяьлла йоцург. Юьхьий куьйгаш гучудаккха йиш ю цунна, никъаб ваджиб дац, хьиджаб ду ваджиб аьлла. Иштта аьлла ду. Цундела далилаш боккха ду хьуна. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Таравихь ламаш маьждиге вахана, маьждигехь дан йиш яцахь, цӀахь муха дан дезаш боху? Муьлхха бен дац, Ӏуьйра ламаз динчул, Ӏуьйра ламаз хан хилли, юкъахь муьлххачу хенахь хьалха гӀоьттина, хьайн ши ракаӀат суннат деш, хьайн таравихь суннат ламаз дан ният деш, хьайн Къуръан доьшуш, хьайн ма-тов, хьайн ламаз тӀе дукха шиш деш, шиш деш да. Хьалха ши ракаӀат дийр ду ахь, цхьа ламаз, хьалха ши ламаз, кхо ламаз, диъ ламаз, цунна дуккхал цхьа а чохь тӀе а яц цунна аьлла Ӏеламнаха. Аьлла ша бу, барам тоьхна ша бу, делахь а, и ма-тов дан йиш хилар, иза чӀогӀа дерг ду, валлаху аӀлам. Мархи баттан марха кхаба нийса ният муха дан дезаш боху? Марха бутт хӀора буьйсанна уггар диканиг вай ма-аллара, хӀора буьйсанна ният дар ду. Иза кхана фарз марха, Рамадан баттахь фарз марха кхаба ният ду-кх, даг чохь хилчахьана кхачаме ду хьан, маттахь аьлча галдало ма дац. Маттахь ала йиш ю. Амма даг чохь дичахьана кхочуш хуьлу массара а боху иза. Даг чохь ният дича кхочуш хуьлу массара а боху. Маттахь аьлча дезаш ду аьлла ша бу, маттахь аьлча бидӀат ду аьлла ша бу. Иза мазхӀабаш долуш ду, цундела хьо цецвала ца веза. Делахь а, вайна хаа дезарг хӀун ду, и даг чохь аьлча, ният дича кхочуш хуьлу и массара а боху. Маттахь алар ваджиб ду цхьаммо а ца боху. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Зудчо ламаз оьцучу хенахь коьрта тӀехь йовлакх хилар тӀаьхьа дуй боху ша шен чохь ша ламаз оьцучу хенахь? Дац, цхьа а коьртахь хӀума йоцуш. Цхьаммо деллера соьга хаттар, дӀаюьжучу хенахь коьртахь йовлакх хила дезий шен аьлла. Ца деза дӀаюьжучу хенахь, коьрта паргӀат дӀайижаш йолуш ю, и ламаз оьцучу хенахь коьртахь. Даже хьуна тӀехь цхьа а хӀума йоцуш, стаг валахь, зуда ялахь, ламаз эца йиш ю. Цхьа а хӀума хи ду дохуш, ламаз эца ният дина хи чу кхосса, боху, араваьлла, хьан ламаз карахь ду. Стаг валахь, зуда ялахь. Ламаз оьцучу хенахь, бисмиллахӀ аьлча, аьлла, хьан ният дичахьана. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлча кхин а кхачаме хир ду. Хьан ният иза а дина, хьан меженаш хилчахьана кхачаме ду. Деш ваьллачул ашхӀаду доьшу ахь, царна деана цхьа доӀанаш ду, валлахӀу аӀлам. Белла волу дена я нанна тӀера сагӀина дитт де мегар дуй ша боху. Цунах цаьршинна ял хир ю. Мегар ду. Лелаш долу сагӀа ду-кх иза. Цунна ял, цунах царна хилийта аьлла, хьан ният дина, ахь царна тӀера гӀур яккха, ахь царна тӀера дитт де, цунах ял хир ю. Иштта ахь царна тӀера сагӀа буьйцу, сагӀа лахь, иза а деана ду. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг тӀе а веана, дӀа дӀаваьллера ша. Цундела сан бен бина уьстагӀ бекъавалар ша, мегар дара аьлча, магийна меттигаш бу. Долуш ду. ДоӀанаш дан дицдан, уггар диканиг доӀанаш ду, доӀанаш дан дицдан мегар дац. Хьан дена дукха безаш болу нах барий, цаьрца гергарло леладар. Веллачул тӀаьхьа децнеца дика хилар дӀадолуш дац. أبر البر أن يصل ود أبيه, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дика хилар шех, децнеца дика хилар шех, дика хилар ду хьуна, хьайн дена дукха везаш хилла волу стаг вац цунна гергарло леладар веллачул тӀаьхьа. Иза хьан деца деза дика хилар лоруш юкъа догӀуш ду хьуна аьлла цо. Валлаху аӀлам. Дисина долу марханаш мел ду хууш ца хилча, хӀун дан деза? Ца кхоьруш кхобур ду-кх ахь. Примерно ма хаьа хьуна муьлххачу хенахь ахь ца дина, ца кхаьбна. ТӀаккха цхьа уверенно кхобур ду-кх, жимма хала ма дац, аьхкан тӀехь, Ӏан тӀехь буьйсанаш йоцуш хуьлу. Марха кхаба Ӏан тӀехь атта ма дуй. Цундела де доцу а долуш, буьйсанаш еха а йолуш хуьлу, оцу меттехь хьайн паргӀат хьайн дӀанисде ду-кх ахь. Массо а ца кхаьбна, 5-6 шо, 10 шо, 10 бутт бу-кх уьш, хӀинца дукха. Шеран ахь цхьа бутт, 30 шеран дӀасадекъа, хӀора баттахь шишша-кхоккха кхаьбча, дукха дӀакхобур ду-кх ахь уьш. Адамо ша лелош долу къа кхечуьнга ма леладе алар муха ду боху? Ша лелош ву, кхечуьнга ма леладе. Цигахь, хӀунда аьлча иза Ӏеламнахана юкъахь ишкал хилла хаттар ду иза. Ӏеламнаха къовсам, хӀунда аьлча цхьаццал аяташкахь деана ду. «يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون». ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш деш доцург нахага хӀунда дуьйцу аша? «كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون». Ма чӀогӀа дегаза хуьлу, хета АллахӀана, аша шаьш деш доцург дуьйцучу хенахь. ТӀаккха вукху жуьгташка баьккхина кхаъ, баьккхина бехк: «أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب». Нахага диканиг де олуш ду шу, шайн догӀмашкахь дицлуш ду шу, шу жайна доьшуш ма ду аьлла. «أفلا تعقلون», ойла ца йо аша тӀаккха аьлла. Иза ду. ТӀаккха вукху агӀор диканиг де, вониг ма де аьлла. «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Шу дика уммат дара кхечу массо а умматашех. ХӀунда диканиг де олуш, вониг ма де олуш долу дела. «لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر», боху пайхамара. Шу хилларг хир ма ду диканиг де олуш, вониг ма де олуш. ТӀаккха муха оцу жамӀ муха дан деза оцу аяташ? Дуьхь-дуьхьал догӀуш дац боху Ӏеламнаха. Вайн моьттуш, «ما يوهم الاختلاف» олу цара. Вайн моьттуш дерг дуьхь-дуьхьал догӀуш ду, дуьхь-дуьхьал догӀуш дац иза. Цигахь хӀун аьлла? Цхьаболчара муха аьлла? Важиб долу хӀуманаш дарий, уьш ша массаьрга а олахь. Амма суннат долу, мустахьаб долу хӀуманаш ша ахь лелош дацахь, ца олахь. И цхьа, иштта цхьаболчара муха аьлла? Хьо Ӏайха ларлуш долу хӀуманаш дарий, уьш инкарло йо ахь, диканиг де, вониг ма де олу. Хьайга ларлуш доцуш долу хӀуманаш дац, кхечунна Ӏад дуьту ахь. Масалан, со, Къуръан дешало соьга. Аса Къуръан деша олу массаьрга. Иза дера дуьйцу, иза дуьйцу, важа дуьйцу аса. Со гӀийбат деш вац, масалан, аса гӀийбат ма де олу. Амма марха со кхобуш ца хила там бу, аса марха кхобу боху, марха кхабал бохуш дукха ца дуьйцу аса. Кхабалахь дика ду хьуна. Дала дозалла хӀума хьакъ до ахь? Яъни тӀера кхочуш долуш. ХӀунда аьлча Ӏилма дӀадийца дезаш ма дай, тӀедиллина аманат ма дай, аманат кхочушдеш хьакъ до ахь. Делахь дукха нахага, дукха побуждать ца бо-кх ахь нахаца тӀехь. Иштта хьоьгахь цхьа ледарло ю цхьа къа, и къа ца дуьйцу, и кхечуьнга дуьйцу, кхечуьнга дуьйцу тера ду ахь иза. Ӏайха Ӏамал еш дерг а дийца, Ӏайха лардеш дерг а дийца, дукхах дерг. А важа, Ӏай Ӏамал еш доцург дуй, хьайга хаттар деллачу хенахь жоп ца луш ма Ӏе. Ӏай Ӏамал еш йоцург хаттар дечу жоп ца луш ма Ӏе. ХӀунда аьлча, «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب», АллахӀа Ша жайна доссийна болу нах буй, Ӏилма долу нах. Цаьргара чӀагӀо тӀедиллина ю Ша цунна. «لتبيننه للناس ولا تكتمونه». Аша нахана кхаччалц и бакъо дӀакхачор ма ю, «ولا تكتمونه», къайлахьор ма яц аьлла. Цунах хьан хаттар динчу хенахь дӀаолахь. Ӏа деш дерг доцург, лардеш дерг лардеш доцург. Хаттар дина доцучу меттехь, Ӏайха деш дерг нахага дийца дуьйцахь, Ӏайха ларуш дерг нахага ларде олахь. والله تعالى أعلم. Ахь цунна Ӏилма хӀора. Цара иза хьоьга ма де боху дац цунна аьлла цара Ӏеламнаха. Иза Аса аятехь баьккхина болу бехк хьоьга хьайх Ӏамал еш доцург ма дийца бохург дац иза боху цара. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Ӏамал е бохург ду, дийца дийца бохург ду боху цара иза. Ахь Ӏамал а ца йича, ахь дийца а ца дича, ши къа хир ду хьуна боху. Къа харцдар а хир ду хьуна, шолгӀа Ӏилманца, Ӏилман дӀа ца кхачадар а къа хир ду хьуна боху цара. Цундела муххале а, и ша Ӏамал еш вацахь, кхечаьрга дуьйцург волахь а ву боху цара. Это ни в коем случае ахь деш доцург ма дийца боху маьӀна дац и боху цара, прямой кхеташ дац цунах. То есть ахь дешчуьнца Ӏамал а е, дийца а дийца боху маьӀна ду боху цунах. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ТахӀаджуд ламаз деш, кхидолу ламазаш санна дан дезаш дуй боху и тахӀаджуд ламаз, тахӀаджуд ламаз деш ду аьлла шен ният хилча? Даг чохь тахӀаджуд ният ду хьан. Аллаху акбар аьлла, дӀадихка, кхин цхьаъ дӀакхачо. Хьай шиш ракаӀат, салатул лайли масна, масна аьлла пайхамарс. Шиш, шиш аьлла. Цхьаболчара шиш, шиш боху, хӀора ши ракаӀат ламаз деш, аттахьият доьшуш, дӀадерзош, иштта аьлла. Цхьаболчара цигахь муха дан йиш ю, шиш аьлча диъ ракаӀат деш, тӀаккха салам луш, иштта диъ ракаӀат деш, иштта аьлла. Иштта пайхамарга деана долу дела. Дала дукхах дерг, ши ракаӀат ламаз деш, салам луш. Ши ракаӀат ламаз деш, салам луш. Ӏуьйре хан тӀекхача герга яханчу хенахь, فإذا خشي أحدكم الصبح فليوتر بواحد аьлла, цо Ӏуьйре тӀекхача герга ю аьлла хетачу хенахь, Ӏуьйре ламаз хан хилла герга ю аьлла шена хетахь, витр дойла аша цхьаьна царна аьлла. Хьалха ши ракаӀат витр дайна, салам делла юха цул цхьа ракаӀат дийр ду, хьалха кхоъ и цхьаьна аттахьият царна кхоъ цхьаьна доьшур ду, хьалха хан кӀезиг елахь цхьа ракаӀат витр дина дӀадерзор ду. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Ца хууш зудчух куьг кхеттехь, ламаз духуш дуй шен? ШафиӀи мазхабехь болчара дохадо иза, хӀунда аьлча ца хууш кхаьчча, хууш кхаьчча, Ӏеламнехана юкъахь баккхий къовсамаш болу хаттар ду иза мазхабашкахь. Цхьаболчара дегӀан лаам болуш кхаьчча бен ца доху аьлла. Цхьаболчара ШафиӀи мазхабехь муха кхаьчча а доху аьлла. Цхьаболчара дегӀан лаам болуш кхаьчча ца доху, хӀунда аьлча хӀума араяьлла яцахь аьлла, иштта аьлларш а бу. Муха делахь а, и дохадо аьллачара хууш кхаьттахь, ца хууш кхаьттахь а дохадо цара. أو لامستم النساء бохучу маьӀна Къуръан чу зударшех шу кхаьчча хенахь хӀун лууш дерг ду цигахь, юкъаметтиг ю цигахь лууш дерг. Я иштта кхетар бохург ду цигахь, прямой маьӀна ду цигахь аьлла, эцна къовсам бу церан. Цундела хьалха асхьабашна юкъахь дуьйна хьадеана Ибн Ӏумарца цара а олуш хилла иза. ДугӀу аьлла, Ӏабдулла ибн МасӀудца олуш хилла, гӀамастун бохург ду аьлла, хьакхавалар ду цига юкъа лууш дерг аьлла. Вукхара Ибн Ӏаббас, Абу Бакр, кхечаьрга дерг, жамаӀат юкъаметтигина бохург ду аьлла. Иштта хьалха дуьйна Ӏеламнаха къовсуш хьадогӀуш ду иза. Вайн цхьа хӀума хаа деза, цхьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш цхьа хӀума дуй, цхьа доккха дина, вай цхьа паники долу, цхьа хьер долу ца деза вай. ХӀунда аьлча, «الحق لا يحتاج إلى الحماس», элира цхьана шайхо. Бакъдерг дуй, ахь фанатет деш, фанатична, ахь защищать деш, ахь мохь хьоьхуш, хьервийла оьшуш ма дац боху цо. Ша бакъонна тӀехь волу стаг вац, цо цкъа а паникаш ца йоху. И паргӀат ву. Пайхамара хӀун аьлла: «فما عليك إلا البلاغ». Хьуна тӀехь дӀакхачдар бен ма дац, «إن أنت إلا نذير». Хьо хьехамча бен ма вац. «فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا». Хьо ма чӀогӀа волчу хьол тӀе вела цара, къамел къобал ца дора аьлла. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьоьга хьайна лууш верг нисвалур вац, АллахӀ шена луург нисво аьлла. Цундела хӀара иштта аьлларш бу Ӏеламнаха, иштта акхар ваджиб ду аьлла, акхар суннат ду аьлла, акхар дезаш ду аьлла, акхар дезаш дац аьлла, акхар бидӀат ду аьлла. Хьуна хьан вай цхьа галдала ма дац цигахь. Баккха бара Ӏеламнаха къийса къуьйсуш хьадеана ду массо заман чохь. Цундела хӀара ду, хӀара ду. Охьа тӀехь хӀара хьо Ӏаш волчу махка хӀара ду мазхаб шен, кхидерг а долуш ду-кх. Шен луъучу хьаэца йиш йолуш ду-кх иза. Делахь маьрша дерг цхьана эшшара, цхьа Ӏибадат, цхьана хаза дӀадахийта, бусалбанийн хаза барт а хуьлуш, цхьа мазхаб леладе олу цара. И бохург дац, кхин мазхаб хьаэцча, и нехан барт бохуш бохург а дац иза, нахана юкъа дешна бохург а дац и. Делахь барт бан лууш бу, гӀолехь дерг, маслахьат дерг хӀара ду олу-кх цара. Массо а Ӏеламнаха олуш ду-кх иза. Массо а заман чохь аьлла ду-кх, хьан бахам баккхий имамаш. ХӀа, имам Навави, Имам Ибн Хьаджар Ӏаскъалани ШафиӀи мазхӀабехь хилла баккхий Ӏеламнах бу иза. ХӀа? Имам Касани, мухьаккъикъ Хьанафи, Хьанафи мазхӀабехь хилла. Ибн Ӏабдул-Барр, Малики мазхӀабехь ву, кхиберг бу. ТӀаккха Ахьмади мазхӀабехь болуш, Ибн Таймия, Ибнул Къаййим, например, Ибн Касир ШафиӀи мазхӀабехь ву. То есть, Ӏакъидангахь цхьа мазхӀаб хуьлуш а хилла церан, важа фикъхӀангахь кхидерг хуьлуш хилла церан. Это хьадеана ду-кх, вай турос ю и, вай исламский, вай турос ю и, вайга хийца а лур яц вай хӀуъа дийча тахана. Ахь хӀуъа багӀахь вай историяхь хилла, салафиташ хилла, хьанал салафит ала, хьанал хьанабилаш ала, матуридиташ берш хилла, ашаӀираш хилла, уьш хьоьга хийца лур бац, ахь хьайн цхьа мазхӀаб хьалаьцций, хьан нийса хеташ, уьш хьо дӀабахийтча хьан гӀуллакх хир дац. Хьо багӀа а лур бац, къемат даллалц, إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ХӀара дин латта дуьне догӀа а доьгӀна, дӀадаллалц, къемат даллалц и лаьттара долуш ду-кх иза. Хьуна, суна лаахь а, ца лаахь а. Муьлхха Ӏилма хьадаьккхича тахана хьуна, муьлхха Ӏилма стаг хьаваьккхича хьуна массо а карор вац хьуна цхьа тайпа йоьхна, ша дерриг а долуш, الكمال ليس لأحد. Массо а цхьа ца хуьлу цхьа, массо а тӀехь кхочуш цхьа а вац пайхамар воцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарш бен бац массо а тӀехь кхочуш берш. Кхечаьргахь пайхамар ваьллачу كل يؤخذ من قوله ويرد, цуьнан къамел хьаэца йиш йолуш ду, хьа ца эца йиш йолуш ду. Ахь цхьа мазхӀаб хьалаьццахь, кхидӀа берш дӀабаха ма гӀерта. Ахьа, хьо цхьана Ӏакъидат тӀехь валахь, кхин Ӏакъидат тӀехь мел вийна дӀаваккха ма гӀерта. Уьш буккха хилла бу, хир а бу, цӀа а дӀадер а дац иза. Хьайн нийса хетарг дан а де, ما تدين به وتعتقد, хьайн нийса хетарг, хьайн Ӏамийна дерг, хьайн Ӏеламнах хьехна дерг, хьайн Ӏамал еш дӀавоьду, ну, кхин берг дӀаваккха ма гӀерта, масала, дов даккха ма гӀерта, лета ма гӀерта. Вай мел чӀогӀа лаьтташ а дов даьхча ма хийцалур дац хьуна. Ша дика лаьттар ду къемат даллалц. والله تعالى أعلم وأحكم. ХӀокху тӀехь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.